Iqnan khawf tiqpov Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq gaq-awr nae, uqshawq yawmuiq yawshuif, jaqlaer yawmuiq yawshuif hawr nanrma yawmuiq yawshuif bifnaeq laf-eu Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan aqdui heulof-aer joelar nyani, Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq gaq-awr, muiq-eu uqshawq yawmuiq yawshuif bifnaeq laf-awr, jaqlaer yawmuiq yawshuif bifnaeq laf-awr, nanrma yawshuif bifnaeq laf-euq heu-aq, iqnan Miqyaer aqdui-anr yawdaef daefluf ngae, shiqshaq jir-euq ghawrmawr yawdaef daefluf ngae, aqyawf-euq gharduq yawdaef daef-awr, aqyawf-euq gar mrnya ni, Miqyaer aqdui-anr jawrshar bidov naeqlaf-eu jeq pyeuf mae. Khoeruqtaf, jaqlaer yawmuiq yawshuif bifnaeq laf-awr, nanrma yawshuif bifnaeq laf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, Miqyaer nae aqdui-anr bidaef bijawr naeqlaf-eu muiq-eu arnan heunan-euq lafkhoer, aqdui Miqyaer-euq lafkhoer yawdaef daef-eu lof-aer, iqnan aqdui Miqyaer-euq gharduq gar mrnya ni, Miqyaer aqdui-anr bidaef naeqlaf-eu baqdanae, Miqyaer-euq nuinoeq-anr tsaq-awr, Miqyaer-euq nuikhanr shir-eu jeq-anr aqdui yamr-awr, aqdui yashar-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqgar navluf jawrluf-eu gaq aqyuif aqnyir maernmr-euq tsawq, yawqghaq yawqnavluf naeq-aer, Miqyaer-euq Jarlif-euq dawqkawq-anr ghoe ghoe-aer, aqdui dawqcawq yapuq lar-awr, aqdui yamawr taf yamawr jir-awr, Miqyaer-euq garkawv aqdui yadzaw yanarhaq-eu heu-aq, aqdir aqma poeqshawr lawq baw-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae iqnan aqduimaf heupov joerlar ngae khawf, heulof-aer ghaq yurgeuf mawf mir-a. Aqjeq yurgeuf mawf nga laer aernar, Yeqsur Kali nae aertaq yaf-eu laer aer-eu dawq-anr ghoe-awr nae, aqdui nuima nuijan taq-euq lafkhoer, aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar kar-eu. Yeqsur Kali nae aertaq yaf-euq, Yeqsur Kali nae aertaq yaf-euq laer aertaq, Yeqsur Kali nae mirtsaq khoertav jawrluf ngae, aqyawf lafyaf khoertav maqkamr shir-euq siq khoer, aqyawf mirtsaq khoertav jawrluf ngae, bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer-anr siqnya lar-awr, bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer-anr jan-awr, aqyawf-euq gharduq yawdaef daefnya ni, Yeqsur Kali nae ngaeqtaq yaf-eu, aertaq yaf-eu dawq-anr ghoe-awr nae, aqdui dzawgeuf lar kar-eu. Gaq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqgar navluf jawrluf-eu aqdui Aqkaqzaq maernmr pyeuf-eu, Taiq mirkhanq, Ma mirkhanq, Laqbuiq mirkhanq, Laqor mirkhanq, Vietnam mirkhanq doeni hawr-eu yawkeuq yawshawr-aer, jawrluf-eu aqdui Aqkaqzaq deuq yawqghaq yawqnavluf naeq-aer dawqcawq puq lar-awr nae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae dzawgeuf lar ma. Iqnan aqduimaf yagaq-eu heu-aq yawqgar navluf narhaq nya-eu mae. Teumirnae aqduimaf YouTube lafkhoer maqaer, Facebook lafkhoer maqaer, davluf gar khawf yamawr ma. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqgeu gar jawr-eu khawf nawr Miqyaer-anr gaq-awr, Miqyaer-euq lafkhoer nuijan taq-awr yawdaef daef ma laer ngeur-eu nar, aqdui Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heudeuq yagaq-eu dawq-anr ghoe-awr nae, Miqyaer aqdui-anr sheuqghae naeqlaf nyani-euq gharduq, yawqghaq navluf iqnan aryamq heu-euq lafkhoer, yawqgar navluf yamawr luf-eu lof-aer, aqdui laejae-awr nae, pov-awr nae dzawgeuf kar-eu laer khawf cawqcawq-eu jeq pyeuf ma. Teumirnae iqnan Yeqsur Kali nae aertaq yaf-eu laer aer-eu dawq heudawq-anr, aqdui aqjox-aer aqgeu gar aertaq nga laer aernar, Maqkuv-euq sanqbof yawhuiq 11 yawzaq 22, Maqkuv-euq sanqbof yawhuiq 11 yawzaq 22 lafkhoer, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Miqyaer-anr jan-awq. Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Miqyaer-anr jan-awq. Yeqsur aer-eu Miqyaer-anr jan-awq laer aer-eu dawq heudawq, iqnan aqdui aqjox-aer sharnoeq-awr, iqnan aqdui aqjox-aer janluf le. Haeqgar nyiq dawq narhaq ma lawr. Tsawrhaq-euq dawq-anr janle laq? Daeftiv, tsawrhaq-euq dawq-anr janle laq? Nyiq, Yeqsur nae aertaq-euq dawq-anr janle laq? Haeq heu aqduimaf sharnoeq paq-aer nga. Jan-eu jeq laer aer gar tafler-awr nae, Miqyaer-anr jan-awq tov mar nyiq jeq jav nga. Iqnan aqdui mirtsaq khoertav shiqshaq jir yawdaef daefluf-eu aqgeu jeq-anr jan le. Maqdaef-eu, daef-eu saflar maqza nya-eu, daef-eu saflar Yeqsur jawrgar, Miqyaer jawrgar maqya le-eu, khoer tsawrhaqzaq nae ngaeq-eu dawq-anr aqdui noeqtmq-awr aqdui jan le laer ngeur-eu nar, yawf ngaef mae. Yeqsur nae aertaq-euq dawq-anr jan le laer ngeur-eu nar, aqdui aqdir Miqyaer nae aqdui-euq gharduq lavsav taq-euq maqmawr haw-eu, gaq nga laer-aq, maqmawr-euq jawrduq-anr aqdir yajawr mae. Saflar, Teumirnae myav maqmawr haw-euq gar jan-eu tsawrhaq, Jarlif-eu lafkhoer aertaq, myav maqmawr-euq gar jan-eu tsawrhaq-anr Miqyaer gaq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Heqbyaer-euq sanqbof yawhuiq 11 yawzaq 2 lafkhoer aertaq-euq, Heqbyaer-euq sanqbof yawhuiq 11 yawzaq 2 lafkhoer aertaq, arhu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer nuikhanr shir-eu khoer-aq, aqyawfmaf jan-eu mirnae mae. Arhu jawrluf-eu tsawrhaq deuq, arhu bar Irsaqleqlav tsawrhaq deuq, maeqnan paw jiv ghof-ir nae aqduimaf haw ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq jan-eu jeq anr-eu gar yamawr-eu mae. Miqyaer nae ngaeq aernaeq nar, Miqyaer-euq Jarlif-eu dawq lafkhoer anr-eu jeq-anr aqyawfmaf yamawr nar, Jarlif-eu dawq-aq Miqyaer nae ngaeqtaq-euq dawq aqdir pyeuf mae laer, ngeur mae laer nuima-euq lafkhoer saqdaef-anr shaqnar-awr nae, aqyawfmaf-euq lafkhoer jan-eu jeq anr-eu mae. Khoer baqdanae Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer aer-eu, arhu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer nuikhanr shir-eu khoer-aq, aqyawfmaf jan-eu mirnae, jan-eu gar Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Teumirnae haeqgar aqdui-anr haeq laer narhaq ma. Aqduimaf yawqghaq navluf heugar jawrluf-eu deuq-anr taev narhaq-eu maqngeur. Ngaq-euq ghawrmawr khawf narhaq ma de. Aqjeq narhaq nga laer nar, mqtav mirkhanq laer aer-eu teu aqdir jav mae lor. Mqtav-euq mirkhanq laer aer-eu teu aqdir jav mae lor. Mqtav-euq mirkhanq garkawv nawr aqjox-aer noeq nya. Tiq, mqtav-euq mirkhanq garkawv ya ja nar, aqjeq laer noeq nga laer nar, mqtav-euq mirkhanq jav mae jer laer-aq, tsawrhaqzaq mirtsaq khoertav yawdaef daefluf ngae, bi narhaq muiq-eu dawq ngaeqlar laer noeq-a. Bi narhaq muiq-eu dawq ngaeq-eu mae laer tsawrhaq ghawqmya ghaq-euq nuima lafkhoer noeqluf mae. Heu yawbae tiqdawq, nyiqdawq tiqdawq, maqjav gar aer-eu la lor laer ya aer nar, maqjav gar aer-eu jeq-a laer tsawrhaqzaq-euq nuima lafkhoer anrluf mae. Teumirnae aqdui Jarlif-anr tiqpov par hawlar ma. Mqtav-euq mirkhanq aqdir jav mae lor laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, teumirnae Jarlif-eu dawq-aq, yawqdawq navluf Miqyaer nae bi noeqdov-awr nae bof-awr, Miqyaer nae dawq ngaeqnaeq-awr, tsawrhaqzaq-anr aqyawf-euq gharduq yawdaef daef-awr, aqyawf-euq gharduq aqdir aqmar nuijan-awr nae daef-eu tsawrhaq deuq-anr bifnaeq-awr bingaeq-eu dawq pyeuf mae. Aerkhawf, iqnan aqduimaf mqtav-euq mirkhanq aqdir jav mae lor, aqdui aqjox-aer janluf le laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, jawr mae, jav mae laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqdui ya aer-euq ngeur nar, Yeqsur Kali aqduimaf-anr aernaeq taq-eu dawq jav mae. Aqjeq jav aqgar jav nga laer nar, Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 2-awr 3. Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 2-awr 3 lafkhoer nar, ngaq Da-euq nymr-anr jawrkhar yaganq mae. Ngar nawmaf gharduq jawryar lavsav ler ma. Jawrkhar maqza lawnmr-aq, maqza laer ngar dawrcoeni aer ma. Ngar jawryar lavsav ler ghaq ngae, nawmaf-anr par sheuqlaf le-awr, ngaq naeq-aer bijawr lar ma. Tov-aer ma-iq, dawq heu ma aqdui aqjox noeqluf le. Mqtav-euq mirkhanq aqdir jav mae laq? Mqtav-euq mirkhanq-euq garkawv tsawrhaqzaq bi narhaq muiq-eu laer ja-eu nya laq? Heu-aq Yeqsur Kali aqyawf nae aqdir aqmar ngaeqtaq yaf-euq, uqshoe ba aqdirmaf uqdzan taq lafkhoer ma, Yeqsur nae aertaq yaf-eu laer aer-eu dawq, Yeqsur nae aertaq yaf-eu laer aer-eu dawq khoerdawq-anr dawqpae taq-awr nae, iqnan aqduimaf jawr sharnoeq luf-eu, jawrgeuf luf-eu jeq pyeuf ma. Teumirnae Yeqsur Kali aer-eu, ngar jawryar lavsav ler ma. Ngaq Da jawr-eu jawrduq-anr le-awr, ngar jawryar lavsav ler ma. Khoergar-aq, jawr-eu jawrduq jav-awr, tsawrhaqzaq gharduq jawrkhar zaganq ma. Teumirnae Yeqsur Kali aqduimaf-aer, ngar jawryar lavsav ler ma. Lavsav ler-eu khoer-aq, iqnan aqdui maqmawr, myav-anr maqmawr-euq gar jan-awr, myav-anr maqmawr-euq gar khawf nuikhaq tsmq-awr, mqtav-euq mirkhanq aqdir jav mae. Yeqsur Kali ngaq gharduq lavsav taq mae laer nuima-euq lafkhoer saqdaef-anr shaqnar-awr jan-eu tsawrhaq deuq gharduq jawrkhar za mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali aer-eu, jawrkhar maqza-euq lawnmr-aq, ngar jawrkhar maqpar za mae de laer ngar dawrcoeni aer ma. Teumirnae jawryar khoer lavsav ghaq ngae, ngar tiqpov par sheuqlaf le ma. Tiqnan-aq, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav yawkeuv-awr, aqdui-anr ya sheuqlaf le-eu arnan jav mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq myavni Jarlif-eu dawq-anr jancoer-eu nuima arjeq-aer maqanr. Yawbae aqduimaf Heqbyaer-euq sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 1-eu lafkhoer yamawr dzeur yaf lof-aer jan-eu jeq-aq, noeqtmq taq-eu jeq aqdir pyeuflar taef-a laer nuijan bi anr-awr, maqya mawr-eu jeq-anr nuikhaq bi tsmq. Teumirnae mqtav-euq mirkhanq laer aqdui-euq myavnae maqmawr nya. Aerkhawf, Yeqsur Kali nae aqduimaf-anr ngaeqtaq yaf-eu dawq heudeuq-anr, aerlawq, Yeqsur Kali nae aqdui-anr aertaq yaf-eu dawq heudeuq-anr, aqdui nuikhanq smq-anr mr ngae, daef ngae, aqdir aqma, nawq-euq lafkhoer, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr jan-awr yawdaef daefluf nar, aqdui nuikhanq smq peuq nar, Yeqsur Kali nae ngaeq-eu dawq-anr aqdui nuikhanq smq peuq nar, aqdir aqma, nawq-euq myavnae tiqnan yamawr taef-a. Naqgaq-eu taef-aer maqngeur myav yamawr-eu tiqnan keuvlar mae. Teumirnae Tormav khawf, ya aer nar, Tormav khawf myav maqmawr-euq mirnae, jan-eu nuima maqanr-a. Jan-eu nuima maqanr laer taq, Yeqsur Kali ghofdaef lar mae. Aerlawq, aqyawf zaqlanr deuq Tormav maqjawr-a. Aryamq heu yamq lafkhoer Tormav maqjawr ngae, Yeqsur Kali ghofdaef lar mae laer aer ngae, Tormav jan-eu nuima maqanr. Teumirnae Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 20, yawzaq 29 lafkhoer, aqyawf-anr Yeqsur aernaeq-eu, Nawr ngaq-anr mawr-eu mirnae jan te lor. Ngaq-anr maqmawr-eu khawf jan-eu tsawrhaq deuq arnavni guiqlanq huiq-eu nga. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali Tormav aernaeq, Tormav-or, nawr ngaq-anr mawr-euq mirnae jan le laq? Iqnan aqdui tsawrhaqzaq heu khoerlof nga. Myav maqmawr, laf-anr maqyaq nar, jancoer-eu nuima maqanr. Tormav lof-aer ghae. Aerlawq, aerkhawf iqnan aqduimaf Yeqsur Kali nae aertaq yaf-eu Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae, aqdui yawdaef daef lafkhoer aqdui jancoer-eu nuima anr-eu nar, aqdir aqma Yeqsur Kali nae aertaq yaf-eu lof-aer pyeufler mae, pyeuflar mae laer jan-eu nuima anr ngae, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr nae aqdui-anr myavhaw cawq naeqlaf taef-a. Jarlif-eu dawq heudeuq-anr aqduimaf aqjox-aer noeq nya. Iqnan aqdui aqjox noeqluf nya. Ngaq-anr maqmawr-eu khawf jan-eu tsawrhaq deuq-aq guiqlanq huiq mae. Aqdui-aq, myavmawr-awr jan-eu maqngeur. Miqyaer nae bi oe-euq Yeqsur Kali nae aertaq-eu dawq-anr ghoe-awr jan ma. Ngar khawf Yeqsur Kali nae ngaeqtaq yaf-eu dawq-anr ghoe ma. Yeqsur Kali aqdui tsawrhaqzaq deuq gharduq Miqyaer nae bi oe-awr, aqyawf-anr kharjan-eu, aqyawf-euq dawq-anr kharnar khaq-eu tsawrhaq deuq gharduq Miqyaer-euq kakhof-eu jeq yanya ni, Yeqsur Kali nae Jarlif-eu dawq lafkhoer aertaq-eu yawqdawq navluf byanlarni, ngar khawf noeqtmq nae janluf ma. Aqdir ngeur mae. Teu maqdanae myav maqmawr-eu khawf, aqdir jawr mae jav mae laer jan-eu gar Miqyaer nuikhanr shir mae. Teu maqdanae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf dzawgeuf-eu smrdawq lafkhoer ir-awr nae arsaq saqyaf ma. Yawbae tif, Jarlif maeq-eu dawq-anr jan-awq. Jarlif-eu dawq-anr maqjan-anr taqgaq de. Jarlif maeq-eu dawq-anr jan-awq. Nyiq, Yeqsur Kali aer-eu Miqyaer-anr jan-awq laer aertaq-eu gar aqdui maqjan-aer taqghae. Yeqsur Kali aer-eu Miqyaer-anr jan-awq laer aertaq-eu dawq-anr maqjan-aer taqghae. Smr, eu lafkhoer aqjeq aer nga nar, Yorhaq sanqbof yawhuiq 14 yawzaq 2-eu lafkhoer aertaq-euq, Ngaq Da-euq nymr-anr jawrkhar zaganq mae. Ngar nawmaf gharduq jawryar lavsav le ma. Jawrkhar maqza lawnmr-aq, maqza laer ngar dawrcoeni aer ma laer aertaq-euq dawq heu smr dawq-anr, iqnan aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf yaf-eu lafkhoer, aqdui-euq nuima-euq lafkhoer aqmyanluf noeqtaq nyani-eu gharduq, dawq heu smr dawq aqduimaf-anr biftaq yaf ma. Yagaq Miqyaer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoertav Miqyaer jawrgar javluf-eu nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer biflaf luf-ur guiqlanq huiqma.